This is Daily Rohingya News brought to you by Burma Times. Aijja 11 tarík Ogost 2015 Mongolbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottu hóboror surhí. Mongdot doine 7 nomboror nemrer mazé ehón Théramur Kuza Jiwane zobordosti Rohingya ókkolore farattú dhaki aníyaré hálka loibálla bóliyaré tockil goríbálla bóliyaré kucíc gorér. Malaysia Kuala Lumpuror mazé aziya 11 taríkor din uggúa bicí dhoóñr demoktecón goijjé, zibár mazé becá-becí manúic ókkol házir óiye ar Rohingyar hálot ókkoloré yó boyan goijjé. Saudi Arobor hókumote Rohingya ókkoloré sáhara diyé dé yíanor mazé UN or torfóttu becá-becí cúkuriya ada goijjé. Bangladecór mazé sairgúa talibe elóm Rohingyar talim hásil goríbálla aiccé dé thaimor mazé Bangladecór hókumote dóriyaré ehón golai raikké. Burma Times Daily News ottu hóboror kúlasa. Fura Saudi Arobor mazé boóut zomana lóti loiyaré Rohingya ókkol zindigi gorédde becá-becí asé. Hás gorí Saudi Arobor hókumote Rohingya ókkolor sáñte becá-becí ador muhábbot ar héndilla hámica modot wagaira loiyaré jari raikké. Ar yar agottú yó becá-becí modot ókkol Rohingyar sáñte goijjé. Ehóno muúmikká aró goríbo dé híyan, hás gorí Rohingya ókkol Saudi Arobor mazé asé dé ítarallá bóliyaré héndilla madarasa, eskul ókkol ar hóspitalor mazé héndilla dabai gorí faribálla bóliyaré Rohingya ókkole cánti faibálla ar Rohingya ókkolor sáñte endilla bála bortau yar agottú yó goijjíl, hámica gorát tákibo ar muúmikká goríbo dé híyan goto haliya Makka Córifor amir Cék Hálidul Faisolor torfóttu boyan goijjé. Ar Rohingya ókkoloré Saudi Arobe becá-becí sáhara diyé dé híyanor mazé fura duniyar UN or torfóttu, endilla UNHCR or torfóttu Saudi Arobor becá-becí cúkuriya ada goijjé. Aziya 11 tarík Ogostor din Malaysia Kuala Lumpuror mazé Rohingya ókkol mili ar ziín Malaysiar mazé Malayi ókkol miliyaré uggúa bicí dhoóñr hórtal goijjé, ze hórtalor mazé Rohingya ókkolor hálot Arkanor mazé becá-becí dukkót perecanor mazé asé. Ar ehón ehón Bormar hókumote ekkán háil rongor kaáth loiyaré búdor woktór mazé ulot-fulot goríyaré Rohingyar hálot ókkol borbad gorí félaibálla ar Rohingyar sáñte banawati ókkol gorédde híinoré ítara dhimán goijjé. Aró héndilla decór baár kúle manúic ókkol ziín néki niyoliyaré ehón dukkór mazé asé. Ar hás goríyaré héndilla Indonesia, Malaysia, Thailandor mazé rifuzi boniyaré Rohingya ókkol asé, hítarallá bóliyaré yó hórtalor mazé dhimán goijjé. Ar héçe fúañti fúañti onlainor mazé becá-becí Rohingya ókkol hár muktalif decóttu tákiyaré endilla onlainor mazé intanetor uore endilla hórtalor mazé córik óiye. Ar ziín onlainor mazé hórtal goijjé, hítara yó kessú hálot ókkol lekíyaré Rohingyar sáñte ehón decór bútore soledde mamala iínoré duniyar kessú NGO ókkoloré ar media ókkoloré endilla dhoóñr dhoóñr embasi ókkolor mazé yó zanaiyé. Mongdot doine 7 nomboror nemrer mazé ehón Rohingya ókkolor hátor mazé hálka dibálla bóliyaré becá-becí kucíc gorér ar becá-becí dómki ókkol der. Endilla giyói dé háilla fañssán farattú foijjonto farar zimmadar ar Rawata Remireppa ókkol dhakiyaré ratiyar thaimor mazé zibá Théramur Kuza Jiwan asé híte hítar sekkéngor bútore golaiyaré baade becá-becí manúic ókkoloré dómki diyé. Aró ekzone héndilla fañs zonoré hoibólla, fañs zone 10 zonoré hoibólla, 10 zone 20 zonoré hoibólla, ar hoói baade hítararé Bangali ziyán hálka asé híyan kobul goráibálla bóliyaré zimmadari banaiyaré héndilla goríyaré istimal gorér. Ar hás goríyaré zibá Jiwan asé íte yar agottú oinno zagar mazé accíl. Ze zagar mazé accíl hé zagar mazé Rohingya ókkoloré hámica perecanor mazé ar héndilla dukkór mazé rakító. Yar agottú yó fara yíanor mazé accíl, elaka yíanor mazé. Hotodin gílgói abbar aiyé mottor ham iín cúru goijjé. Ar hás goríyaré ratiyar thaimor mazé héndilla farar ziín néki dhaidhór alem ulama ókkol asé, hítararé dhakiyaré baade endilla goríyaré dómki de ar hítara híanoré inkar goijjé ar híanoré ítara noloibálla bóliyaré ziín néki laínor uore endila kanuni hotábattára hoilé éddurór mazé dómki de. Ar ebbar zaibálla bóliyaré hoó, hén thaimor mazé uitará ar dómkir zoriya ar híyan bolazuri goráibo de híyan hoói fari baade házir noó. Házir noóile farar mazé yó tái nofaré ar luwa luwaiyaré nizor górottú endila táa foré. Giyói de Romzanor ahérir mazé, Cáwalor cúrur mazé Arkanottú sairgúa talibe elóm Bangladecór hékule elóm hásil goríbolla aiyédde thaimor mazé Bangladecór hókumote Sitang Baguliya hoóde estrit zaga híyanottú hítara hókumotor cekor mazé fulíce ítararé erés gorí baade ítara sóiyi sóiyi añára Arkanottú aiccí dé, ar añárár Arkanor mazé moósid madarasa bon gorí félaiyé, fonná foitto noder, yíanolla bóliyaré añára Bangladecór hékule fonná foribólla aiccí dé héndilla fulícoré juab di baade yó ehón hítararé bon gorí raikké. Ar hás gorí Arkanor mazé zedún moósid madaras ókkol asé, beggúlon hókumote tala mari raikké. Hás gorí Ruáingattú hár ekkán cis uçí zargói, héçe bútore elómottú bicí duré rakíbolla bóliyaré hókumote ar Buddhis ókkole miliyaré kucíc gorér. Eén thaimor mazé oinno ekkán decór mazé zaiyaré kessú elómoré jari rakíbolla, endilla Ruáinga ókkolor sáñte elóm fúañti tákibolla bóliyaré hodún báiyainde meénnot gorí endilla dec-bidecór mazé zaiyaré fonná foredde, héen hálotor mazé Bangladecór hékule aiccé dé thaimor mazé hítararé dóriyaré ehón bon gorí raikké. Ar hás gorí hítararé endilla bonottú súraibálla bóliyaré tarár bútore ziín imaniyat de endilla Islámi jozba asé, híin beggúlun hoói baade furá Ruáingaré taráre ekká súraiyaré endilla elóm hásil gorí fare dé rasta híyanor mazé tulí dibálla bóliyaré furá Ruáingaré dorhás goijjé. Aziyar hóbor eddúr, incáalla onoráre mumikká aró niyane hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.